Arwyr. Nyrsys, doctorion, gweithwyr y gwasanaeth iechyd, ein harwyr ni. Cofiwn Florence Nightingale i ddechrau, am fod yn eiddio arferion nyrsio mewn ysbytai. Cofiwn dewrder y nyrsys a doctorion yn ffrynt gorllewinol yn ystod y Rhyfel Byd cyntaf. Yna, wedi cyfnod yr ail Rhyfel Byd, diolch i'n harwyr ni, Aneirin Bevan, daeth newid mawr. Ffurfiwyd y gwasanaeth iechyd, yr NHS, a gofal iechyd i bawb. Yn ystod Covid-19, daeth y gwasanaeth dan bwysau annisgwyl, ond dangosom ein gwerthfawrogiad gyda'n clapio anenfysau. Yna daeth galw am weithredu diwydiannol mwyn perswadio San Steffan i barchu ein gweithwyr a iechyd gyda cyflog teg i bawb. Mwynhewch. Thank you.